After the meeting, I'm so excited to know إنه راح أعمل makeup for one of my fans بالسعودية. So عود ميلانو بعتولي one makeup artist عشان تعطيني some tips. Hi حلا، كيفك؟ شو أخبارك؟ الحمد لله تمام. ألف مبروك على ال makeup line. I'm so excited about it. اليوم بدنا نجرب كم lipstick from your line. Okay, let's start. بلشنا أول شيء بال primer. You know, to have a flawless makeup. Then we apply the foundation and setting powder. هلا we'll do the eyes. So Lamia have hooded eyes, so بدي استعملها لون يكون كتير light. بلش من هون، دايما بنبلش من ال crease هون. خلي ايدك خفيفة هيك، دايما لفوق هون لنسحب العين. Okay. ليعطينا هيك open eye. هلا رح نستعمل لها لون يكون شوي shiny. Always the shiny color بحب انا استعمل my finger, put here بال center بال eyelid. Yeah. حنعمل day look, so ما بدي احط لها ايلاينر، بحط لها ايلاينر مموه بقلم اسود، بعدين بنعمل له blend. So نبلش هون من سحبة العين ونسحبه بال brush. هلا ماسكارا تمسكي من هون تبطلي upward. You are doing great حلا. هلا bronzer، منبلش من تحت ال cheek bone من هون. بعدين you blend و always upward من تحت لفوق like this. Yeah, برافو. هلا highlight. طبعا ال highlight is one of my favorite part. حلو. الميك اب. كلنا، كل الصبايا. حلو، glowy glow by حلا. Blusher. هلا lipstick، بدنا نجرب your new line. ألف مبروك. I love the packaging، كتير حلو. Thank you so much. Wow, it's peachy. Okay, so حنبلش بال cupid bow. Just you follow the line of her lip from the center لل corner. Okay. Perfect. You don't need me. I love the color. You choose it, right? Amazing. Setting powder, transparent. Last step. Amazing. And we are done. الله. بدون مجاملة من صدقي. تسلم الأيادي. يعطيك العافية حلا. حبيبتي الله ما شاء الله يعافيك. عليك، يعني you no need classes ما شاء الله. ايدك كثير خفيفة و you know the basics about makeup. Thank you. You're welcome. Gigi is so professional وأعطتني some tips to use with my products.